txhob ua plaub yam no yog tias koj tsis xav kom koj mob siab. Ib, txhob nkim koj lub sij hawm rau yav tag dhau los, vim hais tias yav tag nws yog yav tag lawm. Ua ib yam li koj mus ua tsheb sib nraus, koj xav lawm hais tias kuv tsis tsim nyog yuav ua tsheb sib nraus zoo li no xwb ua cas ho sib nraus. Yuav ua li cas tau vim nws twb nraus lawm, es koj yuav ua cas mus kho tau nws? Qhov tseeb koj yuav tsum nyoo hab thiab kho dua tshiab hais tias yuav ua li cas nws thiaj li yuav zoo, thiab yuav ua li cas kom lwm zaus thiaj li tsis sib nraus lawm. Txhob mus nkim koj lub sij hawm mus nyob rau yav tag dhau los tag li xwb, yuav ua rau koj lub neej tsis phav thab nas lawm yav tom ntej. Ob, txhob xav tias koj ua tsis tau. Yog tias koj xav hais tias koj ua tsis tau, ces zoo li koj lub siab me thiab koj tsis muaj kam las cais ua koj txoj hauj lwm rau yav tom ntej. Koj yuav tsum xav rau lwm tus hais tias lawv twb ua tau lawm, koj yeej yuav tsum ua tau xwb, koj thiaj li muaj lub zog ua koj txoj hauj lwm rau yav tom ntej. Peb, txhob mus ntseeg lwm tus tag tag. Txhob mus mloog lwm tus sab nraud hais li ub hais li no, ib tug tias kom ua, ib tug tias kom txhob ua, ces yuav ua rau koj lub siab ua voj ua vias, koj yuav tsis paub yuav mus ua li cas thiaj li yuav zoo, ces thaum kawg koj yuav plam koj qhov hauj lwm los yog qhov zoo zoo mus rau lwm tus. Vim hais tias tus sab nraud nws tsis pom qhov tseeb uas koj yuav ua, tsam nws ho yog qhov yog, ces koj txhob mus ntseeg nws tag tag. Koj yuav tsum muab luag cov lus coj los xav seb yuav tsim nyog kho li cas thiaj li ua tau koj txoj hauj lwm xwb, no thiaj yog qhov yog. Peb, yuav tsum nco hais tias koj muaj hnub no yog muaj leej twg pab koj, los yog nco thib mas hais tias ua ntej koj yuav los txog cuv no, yuav tsum muaj ib tug los nyob hauv qab koj. Ua ntej koj yuav nyob qhov siab, yuav tsum muaj tus nyob qhov qes. Piv txwv li lub tsev uas muaj cov kas npwb vov, cov kas npwb yog cov nyob siab, yuav tsum muaj cov ncej txheem. Yog tias tsis muaj cov ncej txheem ces txawm kas npwb los yeej nyob tsis tau qhov siab. Nco ntsoov hais tias yog koj muag khoom tau zoo, yuav tsum yog muaj luj qhab. Yog li ntawd, koj yuav tsum paub pab lawv, yuav tsum paub txhawb dej siab rau lawv, lawv thiaj li yuav nrog koj nyob. Koj muaj hnub no los yog vim muaj koj niam koj txiv yog tus nyob tom qab txhawb koj, koj thiaj muaj hnub no. Yog li ntawd, yuav tsum nco qab ntsoov los ua kev zoo siab rau koj niam koj txiv, koj tej phooj tej ywg, tej luj qhab, kom lawv nyob nrog koj, koj thiaj li yuav tsis poob mus rau qhov qes. Yog tias tsis muaj lawv lawm, koj yuav zoo li tsob ntoo uas vau lawm zuj zus yog tsis muaj tus cag tuav. Yog li ntawd, plaub yam no kuv vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau koj ua rau koj muaj lub dag lub zog lawm yav tom ntej, thiab yog tias koj tsis xav kom koj tu siab rau koj tus kheej, koj yuav tsum ua plaub yam no ib yam txhawm pub rau koj tus kheej. Es ua tsaug ntau koj lub sij hawm uas mloog kuv zaj no los txog lub sij hawm no. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ntsib qhov zoo zoo mus lawm yav tom ntej xwb. Ua tsaug ntau.